Yo, thokozani bantwana bethonga. Thokozani mandawuwe, thokozani emakhosini. Thokozani ndawuwe, shewe, ndakamani. Namhlanje bantwana bethonga sizofundisana nje umehluko phakathi kwelidumane, umehluko phakathi kwelibomvu, umehluko phakathi komcako. Zintathu lezi zinto azifani. Ezinye nezinye zinendlela zazo okumele zisebenze ngalo. Liyini idumane? Idumane udaka esilifaka abantwana bamandawo mabase sibakhulisa sibahlanganisa nemimoya yamandawo ekhanda. Lidumane lelo lisetshenziswa for ini? Amandawo, ukuthi le mimoya yamandawo ikhona ukwenzani? Ukuxhumana nabo, nesithunywa samandawo esikhona ukuhlala siphefumule phezulu kwesimo sabo. Ndawo bese libomvu, abanye abantu bathatha libomvu bahlanganise nelidumane ukwenza idumane lekhanda. Kodwa libomvu lisebenza kakhulu uma umntwana ohamba nemimoya yamanzi. Libomvu lasetshenziswa abantwana bomndawo mabaphethwe likhanda elingapheli esimeni sabo sokuphila. Uyaligaya libomvu bese uyalibhema ukuthi ikhanda lihambe. Ilibomvu futhi umntwana ohamba namandawe noma imimoya yamanzi onzunza, uyalithatha futhi uligrate ulifake emanzini wakho kuyo yonke iziwasho noma imithi oyisebenzisayo ma uyihlambulula. Ilibomvu lelo. Ilibomvu futhi uyalithatha uligaye ulifake emanzini uliphuze umntwana onesimo sabantu bamanzi. Linendima yalo elidlalayo ilibomvu. Bese kuba khona umcako. Umcako umhlophe uyibhola njengelibomvu. Libomvu linobu-maroon reddish and then umcako umhlophe. Umcako wona siwusebenzisa kanjani? Uma uhlambulula izithunywa zakho ukuthi ziphefumule phezulu kwesimo sempilo yakho, uyawuthatha umcako ugrate ufake phakathi kobisi, ufake ne-holy ash, uyihlambulule ngayo esimeni sakho, ikakhulu uma uya esimeni samanzi ma ufuna ukuyokhuleka. Uyawuthatha futhi umcako ugaye uhlanganise nomlotha uphuze ukwehlisa ukuhlambulula imoya yakho ephila kuphi phakathi kwesimo sokuphila kwakho. Nali libomvu sokuthi libomvu alifaki ubulubisi. Libomvu uhlanganisa
nezinye izimbiza oziphuzayo, ulifake ilibomvu ukuthi nalo uhlale uliphuza. Uyalibhema uma uphethwe ikhanda elingapheli, uyafutha ngalo, uyenza yonke into. Naye umcako unjalo, umcako omhlophe wona uyafutha ngawo, uyawuphuza, uyayihlambulula, uyalapha ngawo, uyenza yonke into uma umntwana wesimo sey'thunya zamanzi. And then lidumane yileli elihlala ekhanda, uma kube sowuyophakamisa amandawo wakho, uzuphume endaweni la ukhula khona, bese uma ulisusa lelo dumane lelo, ulisusa ngembuza ngisho, awuvele uzigezele lona ekhaya. Normally idumane silisebenzisa ebantwaneni abenzani abaye esikoleni sani sokukhula, ukuthi sibaqhumanise nemimoya yabo yamanzi, amandawo wabo akhona ukuhlala izalukwazi zihlale kahle, zikhule phezu kwesimo sani sabo sokuphila. So kunemehluko-ke abantwana besekhaya phakathi kwelibomvu, idumane, umcako. Umcako muhle kakhulu, uyawuphuza, ugeza ngawo, uyayihlambulula ngawo. Nalo idumane lihle, uyenza yonke into ngalo, liyakulwela. Uma usebenzisa imithi yokulwa nokulifaka idumane ukuphakamisa amandawo akuthi nawo akulwele, uyaliphuza, uyalibhema uma unelikhanza elingafuni ukuphela. Hhayi, kunjalo namhlanje bengasemkhulu, bengifuna ukucacisa ukuthi idumane awuthathi ithwasana ulifake idumane ekhanda, cha, kufuneka awuthathi ithwasana ulifake ilibomvu ekhanda, cha, kufuneka idumane. So ngamane-ke uma usulitholile leli dumane ungalihlanganisa-ke nalo ibomvu, awufaki ilibomvu lodwa ekhanda. Wena-ke uma usucedile-ke ukuphuma esikoleni sokukhula, uma uphumile ephehlweni, uyalithatha lelo libomvu lakho uhlale unalo, uligaye, ulifake la, lihlale likhona la, ukulekelela amandawo wakho ukuthi enzeni, aphefumule, akhule esimeni sakho. And ilibomvu siyalithatha futhi thina esifembayo, siyalithatha futhi silifake phakathi kofembo, usebenzise uma ufemba labantu, usinifa ngalo, ucosha le mimoya le ukuthi ingahlali, ngoba phela ukufemba abantu sisusa le mimoya, sisusa ley'poku esimeni sabantu, bese masiceda yithi esizi-inhale-ayo, kumele nathi sizikhiphe la kithi, mase sikhipha ngani, ngolifembo, ukuthi zihambe ley'poku zingahlali kithi, sibuye sigeze ngazo ukuthi sibe protected, yabona. So lezi zinto zontathu azifani, kunelibomvu liya ekhanda, kunelidumane liya ekhanda, nalo ilibomvu liya ekhanda, kodwa ucala ufake ilidumane mawukuphi, mawusakhula, usakhulela ukuthi uthole amandawo wakho. Mawusucedile-ke uhlala unalo ilibomvu-ke, awusalifaki idumane, sowufaka ubomvu nje kancane la, uyalibhema ukuthi imoya yakho yamandawo ihlale njani, ihlale isebenza phakathi kwani kwesimo sakho. And then ilibomvu futhi uyalithatha ufutha ngalo, uyageza ngalo, uyenza konke, uyaklina nangale endlini ukuthi amandawo akho akhona ukuhlala akhululeke. And then umcako iswasho senhlambuluko, uyaliphuza, uyagabha, uyafutha ngayo, uyenza yonke into ngomcako. Hhayi, ngiyathemba sizweni abantwana basekhaya, bengizele lokho manje uku-teach-a about 3 different things, zokuthi kunelidumane, abantu bangayihlanganisi lento, kunelidumane, uyalifaka ekhanda uma ukhulisa abantwana ekukhuleni. Kunelibomvu, ilibomvu nokuli-eda phezu kwedumane, awufaki ilibomvu kuphela, u-eda phezu kwedumane ukufaka abantwana ekhanda. And then bese kuba nomcako. Abanye-ke umcako kakhulu usebenza kakhulu uma bayokhulisa izimo zamakhosi, bayaligcobisa nabo basekuthwaseni, yabona. Bese-ke nakhona uma usuyigeza kufuneka imbuzi, uma usuphuma sowumuka uye ekhaya, ugeza loyo mcako ngani, ngesimo sembuzi. Nalo idumane nelibomvu uma ugcobisa ilibomvu yakhona ukuligcobisa usekukhuleni, nalo ligezwa ngani, ngembuzi. Sosusa idumane la ekhanda uma usuhamba uyakuphi, ekhaya. Thokozani bantwana basekhaya, ndawowe, shewe, ndaramani, amen.